Teraz, teraz. Ewa Scott. Otacza mnie smutek listopadowy. Mimo, że słońce świeci i wskrzeszam się myślą, że nie będziesz trwał wiecznie, bo nic nie jest trwałe. Nawet moja dzisiejsza samotność. Posłuchajcie ciszy, która rosą drży w płomieniach słońca. Ciszy, która mówi do nas, co niepowiedziane. Ciszy aksamitnej, mdlejącej z rozkoszy, słuchającej bicia naszych serc. Zamknij ją w swoich ramionach, niech nie ucieka zraniona głośnym oddechem. Trzymaj ją mocno i nie daj odejść. Niech nas otoczy pastelowym cieniem i zaprowadzi tam, skąd powracamy. Bo ona jedna wie, co nam potrzeba. Skąd ja to wszystko wiem? Bo cisza to ja. To był Bogdan Dmowski, czytał wiersze Ewy Scott. Tak poety.